Saya duet. Iya, beserta kru saja. Iya, mau undur diri dengan mengucap wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.